Уӕ райсом хорз ирыстойнӕгтӕ! Кӕд ацы ныхӕстӕ хъусут уӕ экрантӕй, уӕд бӕлвырд национ телеуынадмӕ кӕсут. Ӕмӕ хъуамӕ уӕ бон ӕнтыстджынӕй арвитат. Сӕумӕрайсом та хъӕлдзӕгӕй, цӕй фаг у нӕхицӕй ӕппӕлын, абоны тыххӕй дӕр истытӕ радзурӕм. Абон у дыццӕг, 12 август. Сӕрд йӕ тӕмӕны, фӕллад уадзынӕн та бирӕ фадӕттӕ. Иу ныхасӕй, цард цы хорз у, Алинӕ! Эх, отпусчы кой ма скӕнай, ӕрӕджы дӕр ма денджызы уыдтӕ, ӕз ӕй зонын. Куы ницы загътон, Алинӕ, фӕлӕуу. Ау, Ирыстоны цӕргӕйӕ фаг гӕнӕнтӕ нӕй, фаг рӕсугъддзинад, цӕмӕй цин кӕной аив райдзаст бонтыл. Цин кӕной адӕм, ӕцӕгӕйдӕр раст загътай. Херумӕй та ды тынг хорз загътай, Ирыстоны цӕргӕй алы бон дӕр фӕлладуадзӕн рӕстӕгыл банымайӕн ис, цыфӕнды бон дӕр дӕ дарӕс акодтай ӕмӕ кӕцыфӕнды комы дӕр ссардзынӕ удӕнцойдзинад. Фӕлӕ ма, Алинӕ, ӕмӕ цӕмӕ зӕгъыс, афтиддӕр комы Дзӕуджыхъӕу дӕр тынг бирӕ рӕсугъд рантӕ ис, бирӕ цымыдиссаг. Алинӕ. Ой, Арсен. Ницы дӕ рох. Кӕд мыййаг адӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Мама бауадз, Арсен, цы дзӕбӕх уыди. Ӕз дӕр ууыл архайын, цӕмӕй абон равдыст хорз рауайа, цӕмӕй исты хорз хабӕрттӕ радзурон нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн, цӕмӕй мӕ энергетикӕ, хорз энергетикӕ, нӕ фӕхай кӕнон нӕ кӕсджытӕн. Ома радзур, чи нӕ дӕ уадзы? Радзурдзынӕн. Хорз. Интернеты акастӕн адӕймагыл райсомӕй классикӕ хорзырдӕм кӕй ахады, уый ӕмӕ мӕнӕ зӕгъын ӕй сбӕрӕг кӕнон, Арсен. Уӕ, нӕ бӕрӕг Алинӕ, цӕмӕ хъуыстай, уый ма нын радзур. Ӕз нын ныртӕккӕ радзурдзынӕн, ӕз хъуыстон Вольфганг Амадей Моцартмӕ. Дӕ бонӕй уай, Алинӕ. Хӕдӕгай, зоныс ӕй, Моцартӕн йӕ курдиат хӕрзчысылӕй кӕй рабӕрӕг, уый? Йӕ фыдӕй сахуыр кодта фортепиано, скрипкӕ ӕмӕ органыл цӕгъдын. Уӕд ыл ӕрмӕстдӕр ӕртӕ азы цыд. Фондз азы йыл куы сыххӕст, уӕд та йӕ фыццаг музыкалон уацмыстӕ ныффыста ӕмӕ лӕвӕрдта концерттӕ. Уый дын йе гений, афтӕ зӕгъӕн ис. Фӕлӕ куыд ахсджиаг у хистӕр кӕстӕр уд, куы хъӕздыг кӕна, уый. Хорз фӕсивӕд рахъомыл вӕййы уӕд. Ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй фӕсивӕд та сты нӕ сомбон. Абон та у хӕдӕгай фӕсивӕды бон. Арфӕ сын кӕнӕм. Нӕ уазӕг та у фӕсивӕдон театр Амыраны актер, директор Сидахъаты Дзамболат. Дӕ райсом хорз! Дӕ райсом хорз, Дзамболат! Кӕй райсом, уый хорзӕх уӕд. Фыццаджыдӕр раарфӕ кӕнӕм нӕ бӕрӕгбоны тыххӕй фӕсивӕдон, фӕсивӕдон театр Амранӕн. Дыккаджы та, куыд райдайыс дӕ райсом ды? Цавӕр хъуыдытӕй? Ритуал ис? Раззагӕй ахӕм ритуал мӕм нӕй, мӕнӕ сыстынмӕ бӕлвырд цыдӕр бакӕнын ӕмӕ уый фӕстӕ мӕ бон хорзӕй ацӕуы, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн куыд адӕймаг цы пълӕнттӕ мӕм и ацы бонмӕ мӕ хъуыды цы ногӕй та сӕ иу гыццыл бавзарын, цы бакӕнын хъӕуы, куыд сӕ хуыздӕр бакӕнон, мӕхицӕн иу гыццыл пълӕнттӕ скӕн ӕмӕ сӕ сабыргай архайын. Ма уый дӕр ритуалы хуызӕн у. Ӕнӕмӕнг афтӕ у. Уый дӕр ритуал у. О, уӕдӕ бирӕтӕ мӕмӕ гӕсгӕ афтӕ нӕ райдайынц райсом, цӕмӕй ахъуыды кодтой, ӕмӕ абон, зӕгъгӕ, цавӕр пълӕнттӕ мын ис, мӕ сӕ ӕнӕмӕнг сӕххӕст кӕнын хъӕуы. Иуӕй-иутӕ рахизынц, мӕ куыд ацӕуой ацы бон, Хуыцау йӕ зонӕг афтӕ уӕд, куыд уыдзӕн афтӕ. Дзамболат ӕмӕ кӕд абон фӕсивӕды тыххӕй дзурдзыстӕм, уӕд ӕм ӕнӕбафӕрсгӕ нӕй, ӕртӕккӕ фӕсивӕдон театр Амран-ы цал архайӕджы ис? Раззагӕй бирӕ не стӕм, фӕлӕ нӕ къорд дӕсӕмӕ ссӕдз адӕймаджы стӕм. Дӕсӕмӕ ссӕдз ӕмӕ фылдӕр лӕппутӕ уыдзысты уый бӕлвырд ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ? Чызджытӕ уыйбӕрц? Чызджытӕ дӕр нӕм ис, фӕлӕ афтӕ цӕмӕндӕр рауад, цӕмӕн нӕ зонын, фӕлӕ арӕхдӕр лӕппутӕ цӕуынц, ӕвӕццӕгӕн, чызджытӕн Амран уӕддӕр юмор ӕмӕ сатирӕимӕ баст у ӕмӕ дзы фылдӕр хиуыл ахудын дӕр хъӕуы. Ӕвӕццӕгӕн, чызджыты зӕрдӕмӕ уый нӕ цӕуы ӕмӕ йӕхиуыл худа зӕгъгӕ, ома хъуамӕ куыд принцессӕ уа, куыд рӕсугъддзинад хӕсса сценӕ, ӕрмӕстдӕр, ӕвӕццӕгӕн, сӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр уый цӕуы. Дзамболат ӕмӕ Амран цӕмӕ, йӕ мидис цӕй мидӕг у? Амран? Махӕй не рхъуыды кодтам, уый уыди Брытъиаты Елбыздыхъо, йӕ зындгонд Амран ӕмӕ уыцы архайӕг хаста адӕмӕн хсызгондзинад, рухс ӕмӕ мах дӕр фӕндыди, цӕмӕй нӕ фӕсивӕдон театр нӕ аивады фӕрцы, нӕ юмор ӕмӕ сатирӕйы фӕрцы адӕмӕн ӕхсызгондзинад ӕмӕ рухс хӕссӕм. Ёй тыххӕй Амран. Мӕмӕ гӕсгӕ уыцы хъуыддаг та нӕ дуджы, нӕ рӕстӕджы уӕлдай ахсджиаг у, нӕ? Ӕмӕ куыд зонын, афтӕмӕй театр Амран арӕх сатирӕйы кой кӕнӕм ӕмӕ цыдӕр социалон хъӕндзинӕдтыл ныхас кӕнӕм. Афтӕ у архайд, нӕ? Цӕмӕй адӕм иу гыццыл ахъуыды кӕной, зӕгъгӕ, кӕцыдӕр хъуыддӕгты зӕгъӕм нӕхи раст нӕ дарӕм, афтӕ дарддӕр. Ер куыд дӕм кӕсы нӕ рӕстӕг, нӕ, нӕ заманы? Цӕуыл хъӕуы дзурын дӕумӕ гӕсгӕ? Цӕуыл хъуамӕ дзура театр Амран? Ӕвӕццӕгӕн, театр Амран цӕуыл дзура, ӕвӕццӕгӕн, кӕддӕриддӕр уыдзӕн, цӕуыл дзурӕм, уымӕн ӕмӕ хъӕндзинӕдтӕ ӕрмӕстдӕр мӕнӕ ныры дугимӕ баст нӕ вӕййынц, уымӕн ӕмӕ адӕймаджы мидӕг бирӕ цыдӕр хъӕндзинӕдтӕ вӕййы. Кӕуыл Чехов кӕуыл фыста, классиктӕ цӕуыл фыстой, худгӕ цӕуыл кодтам, Дуг ивы, фӕлӕ адӕймаг уӕддӕр адӕймаг у. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, театр Амранӕн кӕддӕриддӕр уыдзӕн, куыд ӕй зӕгъӕм, темӕ, цӕй тыххӕй дзурӕм, цы вдисӕм, уый. Ӕртӕккӕ уӕ репертуары цы ног ивддзинӕдтӕ ис? Театр Амран ӕрмӕстдӕр мӕнӕ зритель нӕ фылдӕр зоны мӕнӕ нӕ юмористикон хабӕрттӕ, нӕ сатирикон хабӕртты фӕрцы. Фӕлӕ ныр иу гыццыл рӕстӕг ивы, фӕлӕ мах дӕр фӕнды, цӕмӕй нӕхи иннӕ жанрты дӕр бавзарӕм, фылдӕр кусӕм фӕсивӕдимӕ ӕмӕ фӕсивӕдӕн ӕрмӕстдӕр концерттӕ нӕ, фӕлӕ ныр спектакльтӕ дӕр вдисӕм. Уыцы спектакльтӕ сты ирон ӕвзагыл, сывӕллӕттӕн, фӕсивӕдӕн цалдӕр спектакль сӕвӕрдтам, ӕвдисӕм сӕ. Ныр мӕнӕ цы ног сезон байгом кӕна, уырдӕм дӕр цыдӕр ног спектакльтӕ цӕттӕ кӕнӕм, стӕй концертон программӕ дӕр цӕттӕ кӕнӕм. Йӕ сусӕгдзинӕдтӕй нӕма хъӕр кӕнӕм? Разагӕй, уадиссагӕй кӕнӕ ахӕм сусӕгдзинадӕй дзы ницы и. Кусӕм Нарт Сырдоны темӕйыл, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд хӕстӕгдӕр зоной Нарты темӕ, стӕй ирон ӕвзагыл иу гыццыл хуыздӕр дзурой, стӕй уырыссаг классикӕ Гогольмӕ гӕсгӕ нӕ спектакль «Женитьба» кусӕм ыл ӕмӕ йӕ ногӕй та ӕвдисдзыстӕм. Ӕмӕ ӕртыккаг уый уыдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, сау фӕндӕй концертон программӕ. Ном ын нӕма ис ӕмӕ ныр ӕуыл кусӕм. Ну, уый спектакльты кой ракодтай, фӕлӕ афтӕ зонын, ӕмӕ раздӕр-иу фылдӕр хатт концерттӕ кодтат, равдыстытӕ, нӕ, уый куыд интермедитӕ, куыд ӕмбарын, ахӕм цыбыр нывтӕ, нӕ, цыбыр худӕг нывтӕ. Ныр та райдыдтат спектакльтӕ кӕнын. Герой ӕнӕнхъӕлӕджы уыди хабар ӕви снысан кодтат, зӕгъгӕ, ныртӕккӕ репертуары уыдзӕн, зӕгъӕм, уӕ чи уӕм кӕсы, уыдон фӕивтой, ӕви бафӕндыд сымах, цӕмӕй фӕива уӕ зритель, афтӕ зӕгъӕм? Ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ мах ӕнӕуый театрам ран кусӕм фӕсивӕды хъуыддӕгты комитетимӕ ӕмӕ нӕ куыст у фӕсивӕдимӕ. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр сын худӕджы концерттӕ ӕмӕ сатирӕйы концерттӕ куы вдыстам, уӕд цыма цыдӕр фаг нӕ кодта, цыма нӕ куыст фӕндыди нӕ, цӕмӕй фӕпарахат уа. Ӕмӕ рахызтыстӕм мӕнӕ. куыд ӕй фӕзӕгъынц, классический жанр, нӕхи бафӕлварӕм, нӕ бон у ӕви нӕ ӕнӕхъӕн спектакль, драмон спектакль, уадз ӕмӕ комеди дӕр уа, фӕлӕ драмон спектакль. Иу роль дын кӕм ис, ӕмӕ цӕуы сахатӕй фылдӕр, цыбыр ныв нӕ, фӕлӕ куыд театры куыд вӕййы, афтӕ. Ӕмӕ нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, бантысти нын, фӕлӕ ууыл дӕр не рлӕудыстӕм, банымадтам нӕ хӕсыл, цӕмӕй фӕсивӕд кӕд театралон жанры кусӕм, цӕмӕй нӕ, куыдӕй зӕгъон, ӕвӕццӕгӕн, нӕ тыхтӕ фӕфылдӕр уой кӕнӕ нӕ куыст фӕпарахатдӕр уа. Мӕ сарӕзтам театралон фестиваль Суттамӕй Амыран рухс. Уыцы фестиваль цӕуы сывӕллӕтты хсӕнмӕ, фӕсивӕды хсӕн авд азӕй райдай ӕмӕ дӕсӕмӕ ссӕдз азмӕ архайджыты. Йӕ мидис цӕй, цӕй мидӕг и? Цыдӕриддӕр ӕвдисынц уыцы фестивалы, цӕуы ирон ӕвзагыл. Ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзагыл. Ирон ӕвзаджы фарн. Цӕмӕй чи архайа, скъоладзау уа, студент уа, ӕрыгон адӕймаг, цӕмӕй фыццаджыдӕр зона театр цы у, театралон направлени цы у, ӕмӕ уымӕ йӕхи цӕттӕ куы кӕна, уӕд цӕмӕй ирон ӕвзагыл йӕхи цӕттӕ кӕна. Уый тыххӕй йын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй йӕхи бацӕттӕ кӕна, райсын ирон цыдӕр, куыд ӕй фӕзӕгъынц, классикӕйы, литературӕйы классикты ӕрмӕг хъуамӕ йӕ бакӕса, уӕд ӕй кӕсдзӕн цалдӕр хатты, уӕд ӕз цы хъуыды уый, уый дӕр ӕмбардзӕн. Ӕмӕ афтӕ сабыргай уыцы фестивалы фӕрцы нӕ фӕсивӕд сӕхи ирондзинадмӕ, ирон литературӕмӕ ӕмӕ театрмӕ сӕхи хӕстӕгдӕр кӕндзысты. Уыцы фестиваль мах аразӕм, сарӕзтам ӕй фараст хатты. Иннӕ аз та нын уыдзӕн иу гыццыл юбилей. Дӕсӕм хаттӕй кӕндзыстӕм. Куыд ӕй фӕкӕнӕм? Алы районмӕ дӕр, алы хъӕумӕ, хъӕуы цал скъолайы, алы Ирыстоны горӕттӕм суанг Мӕздӕгмӕ, стӕй ма уымӕй дарддӕр та Хуссар Ирыстонмӕ. Арвитӕм нӕ, куыд ӕй фӕзӕгъынц, нӕ положени, нӕ правилӕтӕ, куыд архайын дзы хъӕуы, цы гӕнӕнтӕ дзы и. Стӕй районы хсӕн нӕхӕдӕг ацӕуын алы районмӕ дӕр нӕхӕдӕг ацӕуӕм, уым скӕнӕм, куыд ӕй фӕхонынц, районный этап, цӕмӕй районы хсӕн хуыздӕрты равзарӕм. Уым фыццаг бынӕттӕ чи райсы, уый та ацӕуы республикӕмӕ. Ӕмӕ районты хуыздӕр минӕвӕрттӕ уым сӕ тыхтӕ ӕвзарынц. Хуссар Ирыстонӕй нӕм ӕрбацӕуынц фӕсивӕд уыдон дӕр сӕхи тынг тыхджын ӕнтыстджын равдисынц. Тынг ма нӕ фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ Лабӕй цы фӕсивӕд и, цӕмӕй уыдон дӕр махмӕ цӕуой. Цалдӕр хатты сын арвыстам хуынды гӕххӕттӕ ӕмӕ зӕрдӕ бавӕрдтой, архайдзыстӕм, зӕгъгӕ. Кӕд Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ иннӕ аз ӕрбацӕуой ӕмӕ нӕ фестивалы географи фӕпарахатдӕр уа. Зӕрдӕ дарӕм. Ныртӕккӕ нӕм кӕй кӕсынц ӕмӕ кӕй фехъусдзысты ӕмӕ кӕй ӕрбацӕудзысты. Сау зӕгъӕд. Дзамболат ныртӕккӕ зӕгъгӕ ис лӕппу ӕви чызг курдиатджын. Мӕ тынг фӕнды Амраммӕ бахауын. Йе стырдӕр бӕллиц у Амраммӕ бахауын. Ахӕмтӕ бирӕ сты мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Уӕд ын цы кӕнын хъӕуы? Куыд фӕзӕгъынц, нӕ дуӕрттӕ гом сты, фӕлӕ уый тыххӕй мах алы аз дӕр скъолатӕ куы байгом вӕййынц каникулты фӕстӕ, уӕд объявлени дӕр раттӕм. Алы аз дӕр кӕнӕм набор студийы. Мах ӕй хонӕм подготовительная студия. Ӕмӕ дзы ницы хъӕуы. Куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ исты фӕлварӕнтӕ, мӕнӕ рацу мӕ радзур, ӕмӕ кӕд хорз радзурай, уӕддӕр райсдзыстӕм. Ницы дзы хъӕуы. Ӕрмӕстдӕр бацу ӕмӕ зӕгъ, мӕн фӕндид, мӕнӕ цӕмӕй иу гыццыл ахуыр кӕнон, ӕвзарон мӕ тыхтӕ, ӕмӕ сӕ ахуыр кӕнын райдайӕм. Райдайӕм мӕнӕ куыд актерты, ӕцӕг актерты куыд вӕййы, афтӕ сӕ ахуыр кӕн райдайӕм актерон дӕсныйад, иугуыцыл кафджытӕ, иугуыцыл музыкӕимӕ хӕстӕг дӕр занятитӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, чи уӕм ӕрбацӕуы, уыдон ӕхцайы фӕрӕзтӕй хъуамӕ Разӕгъгӕйӕ цы куыст кӕнӕм, уый зыбыты лӕвар кӕнӕм. Ӕмӕ кармӕ гӕсгӕ, зӕгъӕм, кӕуылдӕр цӕуы 36 азы, 40 азы, фӕндзай азы, ӕмӕ курдиатджын, зӕгъгӕ, загъта. Уӕд та йӕ бӕлвырддӕр зӕгъдзынӕн, нӕ студимӕ фӕцӕуынц цӕмӕй актерон дӕсныйады, цӕмӕй ӕмбара, цы дзы домӕм, цы кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй ис кармӕ гӕсгӕ цыдӕр, куыд сӕ фӕхонынц, ограниченитӕ. Мах исӕм 14 азӕй, ӕвӕццӕгӕн, 30 азмӕ. 30 азмӕ, уый дӕр бирӕ. Цӕмӕй фӕсивӕд, фӕсивӕдимӕ кусӕм ӕмӕ цӕмӕй фӕсивӕд йӕхи фӕсивӕдыл чи нымайы ӕмӕ кӕй фӕнды, уый нӕм ӕрбацӕуӕд. Раздӕр та уыдон дӕр фӕсивӕд сты, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн нырма ӕрыгон сты ӕмӕ мах дзы цы домдзыстӕм сценӕйы, ӕвӕццӕгӕн, уыдон нӕма ӕмбардзысты ӕмӕ сын зын уыдзӕн уый тыххӕй. Дзамболат ма нӕм цас цымыдисаг хабӕрттӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Дуй та дыккаг хайы. Арсен мӕм сӕм ракасты. Ныр та рубрикӕмӕ бакӕсут, рекламӕйы фӕстӕ ӕмбӕлдзыстӕм. Райсом хорз. Абон радзурдзынӕн, адӕймагӕн йӕ дӕндӕгтӕ куы фӕхъӕуы, уӕд дарддӕр куыд кӕнгӕ у, уый. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стоматологи абоны бон тынг размӕ ацыди. Стӕй адӕмӕн дӕр сӕ уавӕртӕ кӕмӕдӕр фӕхуыздӕр сты, ӕмӕ сӕ нӕ фӕнды дарын исгӕ дӕндӕгтӕ. Стӕй ӕрыгӕтты дӕр ӕмбарын, ӕрыгон адӕймагӕн исгӕ дӕндӕгтӕ куыддӕр йӕ сӕрмӕ нӕ хӕссы ӕмӕ сӕ фсӕрмы кӕны. Уымӕн абоны бон мах ӕвӕрӕм, импланттӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ. Мах сӕ сӕвӕрӕм ӕфсӕрӕн йӕ мидӕг, стӕй сыл уӕлейы сӕвӕрӕм дӕндӕгтӕ. Уыдон дӕр вӕййынц алыхуызӕттӕ. Цавӕр имплант хъӕуы сӕвӕрын адӕймагӕн, уый дохтыр равзары йӕхӕдӕг. Арвитӕм ӕй фыццаджыдӕр скӕны компьютерный томографи кӕй хонынц ӕмӕ фенӕм мах ӕфсӕр, фенӕм стӕг, цавӕр стӕг и, цас у йӕ йӕ объем кӕй хонӕм, уый. Уымӕ гӕсгӕ мах равзарӕм импланттӕ. Дарддӕр мах адӕймагы арвитӕм мӕрӕтты анализтӕ. Фыццаджыдӕр ын фенӕм йӕ сӕкӕр. Уый тыххӕй ма сӕкӕр уӕллоз кӕмӕн вӕййы, уыдонӕн импланттӕ ӕвзӕр бадзӕбӕх вӕййынц. Мӕ дохтыр рынчынӕн уый радзуры, уый йын бамбарын кӕны, цӕмӕй сомбон зона, ис ын ӕвӕрӕн импланттӕ ӕви нӕй. Дарддӕр мах уыдон иууылдӕр анализтӕ куы сымбырд кӕнӕм, снимок куы фенӕм, мӕ нӕ зӕрдӕмӕ алцыдӕр куы фӕцӕуа, уӕд равзарӕм цавӕр хуызы импланттӕ ӕвӕрӕм, стӕй цавӕр хуыз дӕндӕгтӕ уӕлейӕ лӕудзысты, уый. Импланттӕ сывӕрӕм иу бонмӕ, нӕ бон у хсӕз дӕр сывӕрын, цыппар дӕр, аст дӕр. Риссаг не сты. Адӕм тынг тӕрсынц, фӕлӕ риссаг нӕу. Сывӕрӕм импланттӕ ӕмӕ ӕрмӕстдӕр дӕндӕгтӕ мах нӕ бон у сывӕрӕн, цалынмӕ импланттӕ нӕ дзӕбӕх кӕной, уӕдмӕ дӕндӕгтӕ не вӕрӕм. Уӕллаг ӕфсӕрыл рацӕуы цыппарӕй ӕхсӕз мӕймӕ, быннаг ӕфсӕрыл ӕртӕ мӕйы банхъӕлмӕ кӕсӕм, стӕй нӕ бон у ӕвӕрын дӕндӕгтӕ. Имплант йӕхӕдӕг у титанӕй конд, ӕмӕ имплант мӕнӕ ӕфсӕры цы ныззилӕм, уый у йӕхӕдӕг. Бирӕ адӕммӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ адӕймагӕн нывзилын цӕттӕ дӕндаг, уый раст нӕу. Фыццаг уал ныззилӕм имплант ӕфсӕры, уӕлейы импланты хуылфы сӕвӕрӕм дӕндаг. Нӕ бон у иу бонмӕ скӕнын уый, нӕ бон у имплант куы дзӕбӕх вӕййы, уӕд. Ӕз арӕхдӕр кӕнын имплант дзӕбӕх стӕгы куы ныффидар вӕййы, уӕд. Имплантӕн йӕ сӕвӕрдӕй хъуамӕ рацӕуа уӕллаг ӕфсӕрыл ӕхсӕз мӕйы, быннаг ӕфсӕрыл ӕртӕ мӕйы. Уый фӕстӕ махӕн нӕ бон у ӕвӕрын дӕндӕгтӕ. Ӕстӕм хатт афтӕ дӕр рауайы ӕмӕ имплант стӕг нӕ ныффидар вӕййы. Уымӕн дӕр хос ис, мах имплант кӕнӕ баивӕм, кӕнӕ сӕвӕрӕм ӕндӕр бынаты. Уыцы ныхасы ма мӕнӕ адӕймагӕн импланттӕ нӕ цӕуы, уый раст нӕу. Вӕййы афтӕ ӕмӕ кӕнӕ раст ӕвӕрд нӕу, кӕнӕ стӕг фаг нӕ кӕны, кӕнӕ раст имплант дохтыр нӕ равзары. Фӕлӕ йӕ мах баивӕм, ӕмӕ уӕд алцыдӕр вӕййы хорз. Имплант мах иу хатт куы сӕвӕрӕм, уӕд хъуамӕ цард-цӕрӕнбонты адӕймагӕн лӕууы. Махӕн ӕрмӕстдӕр у ивӕн уӕлейы цы коронкӕ сӕвӕрд и, цы дӕндаг, уый ивӕм, фӕлӕ имплантмӕ мах не врӕм. Хъӕуы йӕм зилын, сыгъдӕг кӕнын. Ӕппынкъаддӕр афӕдз иу хатт хъуамӕ бацӕуай дохтырмӕ ӕмӕ йын фенай, йӕ фыдтӕ алыварс куыд сты, вӕййынц ӕмӕ рӕсыд вӕййынц ӕмӕ сын хъуамӕ хостӕ скӕнӕм. Адӕймаг импланттӕм хорз куы зила, дохтырмӕ куы цӕуа, уӕд цард-цӕрӕнбонты дӕр ын ницы зиан ӕрхӕсдзысты. Полина Осетинская. Искуы фехъуыстай ахӕм ном? Раст зӕгъгӕйӕ, никуы. Полина у зындгонд пианисткӕ. Раст ыл фондз азы куы цыд, уӕд райдыдта фортепианойы цӕгъдын. Ӕмӕ ма хуымӕтӕг цӕгъдтытӕ куы уыдаиккой. Растдӕриддӕр фӕлтӕрджын музыканттӕ дӕр хаттӕй-хатт цӕмӕ нӕ фӕхӕссынц сӕ ныфс, ахӕмтӕ. Йӕ фыццаг концерт та радта ӕхсӕзаздзыдӕй. Уый дӕр цымыдисаг куыд нӕу, фӕлӕ мӕ фылдӕр дисы йӕ мыггаг бафтыдта. Ирон чызг у Алинӕ. Цы уый зоныс, Арсен, мӕнӕ фӕс-эфир сбӕлвырдӕй кӕн интернетмӕ ркӕс, фӕлӕ ма нӕ уазӕджы афӕрсӕм, фӕсивӕдон театр Амыраны та цымӕ курдиатджын фӕсивӕдӕй раппӕлдзысты ви нӕ? Бафӕрсӕм ӕй. Ӕнӕмӕнг бафӕрсӕм. Дзамболат, раппӕлдзыстут курдиатджын фӕсивӕдӕй? Ирыстон кӕддӕриддӕр курдиатджын фӕсивӕдӕй фидыдта. Ӕвӕццӕгӕн, театр Амран та сӕ хуыздӕртӕ архайынц. Курдиатджын фӕсивӕдӕй нӕм фылдӕр цы и. Аха, уӕдӕ. Дзамболаты дарддӕр кӕд Амраны тыххӕй дзурӕм, уӕд ма зӕгъ, дӕ фыццаг сурӕт хъуыды кӕныс? Уый кӕд ӕмӕ кӕд уыди. Разӕгъгӕ нӕ театрмӕ куы рбацыдтӕн, уӕд фыццаг равдысттӕ уыдысты цыбыр сатирикон нывтӕ ӕмӕ дын иу концерты цалдӕр сурӕты куы уа, уӕд ныр, ныр дзы кӕцыйӕ зӕгъон, фыццаг уыди, цалдӕр мын уыдысты фыццӕгтӕ, фӕлӕ мӕ фыццаг къахдзӕфтӕ театры мӕ зӕрдыл дарын. Цы нкъарӕнтӕ дӕм уыди дӕ зӕрдӕйы? Дӕ фыццаг рацыд сценӕмӕ уыдтӕм цы нкъарӕнтӕ уыди? Разӕгӕй мӕхи иу гыццыл мӕнӕ ма скъолайы куы уыдтӕн, уӕд дзы уыди драмон кружок ӕмӕ уырдӕм дӕр цыдтӕн. Ахуыргӕнджытӕм афтӕ дзырдтой, ай цӕттӕ артист у, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уӕддӕр мӕхи мӕхи артисттимӕ баст ахуырмӕ нӕ ацыдтӕн, нӕ бабастон, фӕлӕ куы бацыдтӕн ахуырмӕ, уӕд рабӕрӕг и ӕмӕ уыцы университеты ис фӕсивӕдон театр ӕмӕ ӕз куыд студент мӕ бон уыди уырдӕм бацӕуын. Мӕ Тынг мӕ фӕндыди раззагӕй фенын, цы у, куыд у. Никуы скъолайы дарддӕр никуы архайдтон ахӕм хабӕртты. Ӕмӕ бацыдтӕн мӕ раззагӕй куыд, куыд ӕй зӕгъон, мӕнӕ мӕхи нымыр куыд хъуыды кодтон, цы уыдзӕн уыцы фӕсивӕдон театр, бирӕ хуыздӕр рауад. Ныр, зӕгъгӕ, цард фӕстӕмӕ раздӕхт, уӕд дӕ цард исты аивис? Фыццаджыдӕр уӕд уыцы, уыцы театрмӕ бацӕуин. Но, ноджы ма уыцы фӕндагыл мын бар куы уаид. Ноджы фылдӕр кусис ууыл. Ӕвӕццӕгӕн... Кӕдӕм ма фылдӕр? Цы ты дзурыс, Арсен? Цас сурӕттӕ скодта фылдӕр? Ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕмӕнг театрмӕ бацыдаин. Уымӕн ӕмӕ театрмӕ куыд ӕй зӕгъон, мӕ афтӕ зӕгъон, зӕй афтӕ ӕнкъарын, театр мын Амран ӕрмӕстдӕр Амран театр нӕ, фӕлӕ аивад, театр, уыцы дзинӕдтӕ мын мӕ цардмӕ мӕ гӕсгӕ хуыздӕрмӕ аивтой. Ма уӕд, зӕгъӕм, нӕ равзӕрстаис дӕсныйад райс, профессионалон дӕсныйад ӕмӕ академион театры актер су? Уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕвзӕр нӕ уаид, фӕлӕ Ницы мӕ хъыгдардта. Ӕз мӕхицӕн куы ӕвзӕрстон, цы профессийыл ацӕудзынӕн, уӕд куыд ӕй зӕгъон, ныр та мӕм ис дыууӕ дӕсныйады. Мӕ уый дӕр мӕ ницы хъыгдары. Ома ахуыргӕнӕг дӕр дӕ? Фӕдӕн Хӕххон аграрон паддзахадон университет, юридикон факультет, ӕмӕ мын уым дӕр загътой, Кӕд дӕ фӕнды, уӕд баззай ӕмӕ ам кус ахуыргӕнӕгӕй. Мӕ разагӕй мӕ фӕндыди мӕ тыхтӕ бавзарын. Мӕ бон суыдзӕн ӕви нӕ? Ӕмӕ ныр 25 азӕй фылдӕр кусын ахуыргӕнӕгӕй. Уӕллӕй тыхджын разынд. Дзамболат, бирӕ, бирӕ дын бантысти афтӕ зӕгъӕн ис, куыд актер, куыд уӕдӕ ахуыргӕнӕг. Мӕ актеры дӕсныйадыл абон нӕ фылдӕр фӕнды ӕрныхас кӕнын. Амраны уӕвгӕйӕ бирӕ актертӕн мӕнӕ профессионалон дӕсныйады чи архайы, нӕ бантысы уыйбӕрц сурӕттӕ скӕнын. Уӕдӕ дын дзы уыди, зӕгъӕм, ӕрмӕстдӕр комедион хуызы чи уыдысты, сатирион хуызы, фӕлӕ цӕуылдӕр мӕнӕ алы актерӕн кӕцы сурӕт нӕ рауайдзӕн, ахӕм дӕр уыди, мӕнмӕ гӕсгӕ, фылдӕр уыдаиккой, фӕлӕ се ппӕтӕй фылдӕр, се ппӕтӕй арфдӕр мӕм фӕкаст мӕнӕ фыдджын ӕви гамбургер, афтӕ хуынди уӕ равдыст, уым скодтай дӕлимоны сурӕт. Ердомӕ дӕр афтӕ кӕсы, се ппӕтӕй цыма арфдӕр уыди дӕ сурӕттӕй. Бирӕвӕрсыг архайдыл ӕрцыди мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕхӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ куы зӕгъон, о, раст нӕ уыдзӕн, стӕй куыддӕр мӕхицӕй ӕппӕлой ныхӕстӕ куы ракӕнон, уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, раст нӕ уыдзӕн. Фӕлӕ афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ кӕй загътай, фыдджын ӕви гамбургер, ой, куыд куыд ӕнӕхъӕн концертон программӕ кӕнӕ куыд спектакль, ой, тынг тыхджын рауади, уымӕн ӕмӕ уыцы рӕстӕджы цӕуыл дзырдтам, цы хъӕндзинӕдтыл дзырдтам, уыцы дуджы, уыцы рӕстӕджы цы хъуыди дзурын ӕмӕ тынг, куыд фӕзӕгъынц, цыргъӕй-цыргъдӕр уыдысты. Афтӕ стӕй нӕм зритель дӕр хорз цыди разӕгӕй уыцы рӕстӕджы мах ӕвдыстам уыцы спектакль ирон театры сценӕйыл. Ӕмӕ нӕ хинымыр нӕ театры мидӕг иу гыццыл, афтӕ зӕгъӕм, рекорд сывӕрдтам. Иу мӕймӕ 20 хатты равдыстам уыцы спектакль. Адӕм цыдысты ӕмӕ зал уыди алы хатт дӕр йедзаг уыди. Усагӕй дӕр афтӕ нӕ зын уыди раздӕр ссарын билеттӕ Амранмӕ. Ӕмӕ гъер ныртӕккӕ дӕр афтӕ у хъуыддаг аншлагтӕ уымӕ. Вӕййы цалдӕр мӕнӕ нӕ разӕгӕй сусӕгӕй нӕ кӕнӕм нӕ нӕ юмористикон хабӕрттӕ, мӕнӕ хъӕлдзӕггӕнӕн концерттӕ иу гыццыл цалдӕр азы не вдисӕм, уымӕн ӕмӕ уавӕртӕм ныры уавӕртӕм гӕсгӕ зындзинӕдтӕ мӕнӕ сӕрмагонд операцийы тыххӕй алчидӕр ӕмбары ӕмӕ куыд зын у ӕмӕ нӕхи дӕр уыйбӕрц нӕ фӕнды ӕвдисын уыцы худӕджы хабӕрттӕ. Ӕмӕ фылдӕр ныр фӕсивӕдимӕ кусӕм, ахуыр сӕ кӕнӕм, спектакльтӕ сын ӕвдисӕм. Ӕнӕуый уыцы хъуыддаг нӕ ныууагътам. Мах зӕрдӕ дарӕм Арсенимӕ, стӕй нӕ республикӕйы цӕрджыты тагъд рӕстӕджы нӕ бӕстӕйы цы зындзинӕдтӕ уыдон кӕй фӕуыдзысты ӕмӕ та мах кӕй фендзыстӕм театр Амыраны ног равдыстытимӕ. Мӕнӕ раздӕр куыд цин кодтам, нӕ дӕхӕдӕг ӕй раст загътай, а фӕстаг рӕстӕг, зӕгъӕм, 3-5, 3 азы, ӕвӕццӕгӕн, нӕма афтӕ арӕх нӕ вӕййынц равдыстытӕ, фӕлӕ зӕрдӕ дарӕм, махӕн нӕ бон кӕй уыдзӕн цӕуын, уынын аншлагтӕм, цӕмӕй билеттӕ мауал. Бузныг, мах дӕр Хуыцауы фӕндӕй уыцы рӕстӕг рцӕуӕд, ӕмӕ уыцы рӕстӕгмӕ нӕхи цӕттӕ кӕндзыстӕм Хуыцауы фӕндӕй. Арсен, нуазӕг дӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд? Дзӕбӕх уыди нӕ? Ӕнӕмӕнгӕй тынг диссаг уыдис, цы бирӕ цымыдисаг хабӕрттӕ базыдтам. Ахӕм уарзджыты ӕз тынг бирӕ уарзын, цайдӕр бахастой, цайдӕр фенӕм, иу гыццыл бал. Цай хорз у. О, ахӕм равдыст куы бацамонай, уӕд цайдӕр ацымон ис. Ӕнӕмӕнг. Алинӕ, ды цай цаимӕ уарзыс? Цаимӕ къафеттимӕ мӕнӕй. Куыд кӕнӕм? О, сӕкӕримӕ ома нӕ? Ӕнӕ сӕкӕрӕй уарзын. Ды та? Ӕз дӕр ӕнӕ сӕкӕрӕй. Цӕмӕ ӕнӕ сӕкӕрӕй? Раздӕр-иу сӕкӕримӕ цымдтон. Ага, пайда дам у зӕгъынц. Ӕцӕгӕйдӕр, стӕй цай йӕ, йӕ адын нал фембарын, сӕкӕрыл куы ркӕнынц, уӕд. Раздӕр та ӕрмӕстдӕр сӕкӕримӕ цымдтон диссӕгтӕ. Диссӕгтӕ, диссӕгтӕй дуне дзаг у. Цӕуыл аныхас кӕнӕм, уый зоныс, Арсен? Мӕнӕ ӕрӕджы концерт куы уыди. Федтай, куыд цыдысты адӕм, куыд хуынди йӕ ном Джастин Тимберлейк кой кӕныс? Тимберлейк адӕм иууылдӕр иуырдӕм ацыдысты. Ӕнӕмӕнг федтай, цы цас адӕм цыди уырдӕм? Дӕумӕ афтӕ вӕййы дӕ концерты. Уымӕ дӕр бӕргӕ куы уаид. Уыдзӕн билеттӕ нӕ уыдзӕн. Иууылдӕр афтӕ слӕудзысты хӕдтулгӕтӕ мӕ нал уадздзысты кӕрӕдзи. Йемӕ дын Хуыцау дӕ ныхӕстӕ фехъусӕд, Алинӕ. Иу ныхасӕй иуырздӕм цыдысты, уый диссаг нӕу, фӕлӕ фӕстӕмӕ куыд цыдысты, уый дӕр. Дер фӕстӕмӕ фӕндаг ӕз нӕ федтон, ды ис уый федтай? Фӕстӕмӕ фӕндаг куыд цыдысты, ома, раст зӕгъгӕйӕ, мӕ зонгӕ дзы уыди, мӕ зонгӕ чызг. Ӕз дӕр хъуамӕ ацыдаин Арсен, фӕлӕ мӕнӕ равдыстытӕ кӕй амонын, мӕ бӕрнон кӕй дӕн, ӕмӕ мӕнӕ сӕумӕрайсом кӕй фӕзӕгъын, нӕ телеуынадмӕ кӕсдӕн, уый тыххӕй ӕз нӕ ацыдтӕн уыцы концертмӕ. Цӕй мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ нӕ телеуынад кӕсджытӕм фылдӕр цин ӕрхастай. Куыд куыд тӕмӕссайы? Гыццылӕй дӕр ма афтӕ никуы сайдтой. Эх, тӕхуды ахӕм концерт искуы ратт. Фӕлӕ уыдон дӕр хъуамӕ цӕуылнӕ дзурыс, цӕуылнӕ дӕуӕн та концерт куыд уыдзӕн? Ӕз дӕр цӕттӕ кӕнын ӕнӕмӕнг. Ӕмӕ радзур-ма рекламӕ ма скӕ дӕхицӕн, мӕнӕ диссаг. Хорз, ӕнӕмӕнг ӕй нӕ басусӕг кӕндзынӕн дыууын ӕхсӕзӕм сентябры уыдзӕн мӕ концерт. Сентябры ӕмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ демӕ чи амоны, уый дӕр бацӕуа ӕмӕ билеттӕ дӕр. Ӕнӕмӕнг, Алинӕ, билетты ратдзынӕн ӕрбацӕудзынӕ, ууыл дӕр дзурыс. Ма, зӕгъ-ма мын, исты ног зарджытӕ уыдзӕн дӕ концерты? Ног зарджытӕ дӕр уыдзӕн, ног цӕгъдтытӕ дӕр уыдзӕн. Цӕгъдгӕ дӕр кӕндзынӕ? Ӕнӕмӕнг, Стӕй ӕмбӕлттӕ уыдзысты? Исчи? Ӕмбӕлттыл ахъуыды кӕнын, фӕлӕ ӕнӕмӕнг нӕ ӕмбалӕй куыд хъуамӕ рацӕуой? Ӕмӕ сӕйраг фарста, амонӕг та чи уыдзӕн дӕ концерты? Ой, та басусӕг кӕндзынӕн. Кӕдтӕккӕ зӕгъдзӕн, мӕнӕ цӕй, мӕ не вдӕлдзӕн, раст зӕгъгӕйӕ тынг Арсен, мӕнӕ мӕ куы курай, уӕддӕр хӕм нӕ вӕййын мӕ Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн искуыд нӕ фӕсарӕнтӕм цӕудзынӕ. О, фӕсарӕнтӕм, куыннӕ ма фӕсарӕнтӕм. Мӕнӕ кусгӕ кӕндзӕн. Арсен, мах ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм дӕ концертмӕ. Мӕмӕ гӕсгӕ теленадмӕ кӕсдӕн тынг зӕрдиаг уыдзӕн, нӕ? Ӕмӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм рубрикӕмӕ. Бакӕсӕм нӕ рубрикӕмӕ. Нӕ цай ацымӕм, сымах та уал рубрикӕмӕ бакӕсӕм. Ӕнӕмӕнг. Ацым, ацым цай. Райсом хорз, хорз райсом сӕ цӕуӕд. Абон нӕ урочы араздзыстӕм хӕдзары фсинтӕн пайда цы уа, ахӕм дзаумӕттӕ. Уый уыдзӕнис ӕвӕрӕнтӕ. Ӕртӕккӕ мах барӕвдз кӕндзыстӕм ӕрмӕджытӕ. Абон мын ӕххуыс кӕнынц скъола-интернаты ахуырдзаутӕ Тостаты Геор ӕмӕ Суанты Славик. Лӕппутӕ райдайӕм нӕ куыст, барӕвдз кӕнӕм ӕрмӕджытӕ. Ахуыргӕ нӕ кӕндзыстӕм, фӕлӕ цӕмӕй йӕ рӕсугъд хуыз равдиса, уый тыххӕй ӕрцӕф фӕкӕндзыстӕм. Куыд уынут, афтӕмӕй дзы рауади мын ахӕм рӕсугъд хъӕд. Ай ма фӕстӕ уыдзӕн сахорӕн лакӕй, райс-ма дзӕбуг. Ацы куысты рӕстӕг ӕдасдзинадыл хъуыды кӕнын дӕр хъӕуы, мӕ къухтӕ хъахъхъӕд. О, хорз у. Мах ма лӕппутимӕ барӕвдз кодтам иу ахӕм хай ноджыдӕр, ӕмӕ сӕ кӕрӕдзийыл куы сӕвӕрай, уӕд дзы рауайдзӕнис мӕнӕ ахӕм ӕвӕрӕнтӕ. Барӕсугъд ма сӕ кӕндзыстӕм мӕнӕ ахӕм мигӕнӕнтӕ, кӕцы алы хӕдзары дӕр ис, ӕмӕ тӕккӕ фендзыстӕм, цы дзы рауади, уый. Табуафси. Алкӕмӕн дӕр йӕ бон у скӕнын. Нӕ ног фембӕлдмӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ зӕрдӕ дарӕм. Махӕн куыд ӕхсызгон уыд ацы фембӕлд, афтӕ сымахӕн дӕр. Ӕнхъӕлмӕ та кӕсдзыстӕм нӕ иннӕ фембӕлдмӕ. Уый уыдзӕн дыццӕджы, нудӕсӕм августы. Ӕмӕ нӕ уазӕг чи уыдзӕн, уый та басусӕг кӕндзыстӕм уал. Нӕ ног фембӕлдмӕ Цом ма, Арсен, аныхӕстӕ кӕнӕм уазӕг чи уыдзӕн, ӕз дӕр ӕй зонын, раст зӕгъгӕйӕ. Ӕдзух дӕу бауарзтон тынг, мӕ зӕрдӕ уарзтӕй фестади зынг. Куы бахудыс дӕ мидбыл фӕлмӕн, уӕд зӕрдӕ дӕр фӕкалы тӕмӕн. Дӕ цӕстытӕм ӕдзух дӕр мӕ каст, дӕ цӕстытӕ мӕ цардӕн йӕ уарзт, дӕ цӕстытӕ дын уарзын мӕ хур, мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зынтӕ фӕсур. Дӕ цӕстытӕм ӕдзух дӕр мӕ каст, дӕ цӕстытӕ мӕ цардӕн йӕ уарзт, дӕ цӕстытӕ дын уарзын мӕ хур, мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зынтӕ фӕсур. Ды дӕ мӕнӕн мӕ уарзтӕн йӕ цин, ды дӕ мӕнӕн мӕ уарзты зӕрин. Фӕзын мӕ размӕ курын дӕуӕй, ӕнӕ дӕуӕй мын царды цинӕ нӕй. Дӕ цӕстытӕм ӕдзух дӕр мӕ каст, дӕ цӕстытӕ мӕ цардӕн йӕ уарзт, дӕ цӕстытӕ дын уарзы мӕ хур, мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зынтӕ фӕсур. Дӕ цӕстытӕм ӕдзух дӕр мӕ каст, дӕ цӕстытӕ мӕ цардӕн йӕ уарзт, дӕ цӕстытӕ дын уарзын мӕ хур, мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зынтӕ фӕсур. Осса! Цардамонд фӕхуд мӕм фӕхуд, ӕнцойдзинад куы нал зоны уд. О, сау рӕсугъд фӕзын мӕм фӕзын, дӕ развӕндагмӕ маргъау тӕхын. Дӕ цӕстытӕм ӕдзух дӕр мӕ каст, дӕ цӕстытӕ мӕ цардӕн йӕ уарзт, дӕ цӕстытӕ дын уарзын мӕ хур, мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зынтӕ фӕсур. Дӕ цӕстытӕм ӕдзух дӕр мӕ каст, дӕ цӕстытӕ мӕ цардӕн йӕ уарзт, дӕ цӕстытӕ дын уарзын мӕ хур, мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зынтӕ фӕсур, мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зынтӕ фӕсур, мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зынтӕ фӕсур.